Abi Bilali Diakité, femme infatigable des Soninkara Ganbana Achoun Fed International, écoute très bien. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, tigen Alla danŋa. Janjume daxa. Hinne ndaxa. Makariye ndaxa. Abada abadan cimme ndaxa. Daxa be o galanti mungunu dabaten harabada mo yimme dore nga ɲugo torun kamma ko tambe. Oralla tigo oralla mama janjume daxan kamma Alla lenkini jumanya. Alhamdulillah, tigen Alla da. Alhamdulillah. Ke ko ngini kamma ɲa danŋo. Kenti ko ngini lada batana danŋa de. Alhamdulillah. Ke ko ngini ɲa danŋa Jabbar wa ido jili jalali wali kirame ko to na ɲa maxangi sancene. Lenkini jumanya yi. Kengi lada batana mpaba maxa sakai me ba. Ha? Lenkini jumanya yi. Kota wuli lingonte, kota berkinte, kuma lagere xeeri ke ɲa gambana xurumun xadanŋa. A gati kubeni saranongo bire roxo maxanta xundo toran kamma. Ni kontindi debe ke noxo, ni naqasindi debe ke noxo, Alla gati nta kalla mi geri kotan koyiya. Malla geri fo koyi falleya. Hari be ga xaburan noxo ŋa na to ti fo ɲiɲe ke xotten kamma. Digan xanne go ɲiɲe ke yaxen kamma. Gel duna nan cigi digan xanne be ga mu bange. Bana xun cefe ɲani. Xabila xabila sugu linŋo linŋo. Bana xu ɲana xana xan. Gunda lemma xu ɲana xana xanŋa. Xanuye ɲana xana xanŋa. Ke ɲalli gambana xudanŋa. Andan igondi yaqe. Xanuye ganta xana xa. Ke ɲugu xore. An na fanta bakka yaxare ke. An xayi mandango de lo yaxare ke kamma. An ga daga muru saranoku. Xa yaxare ke gana ɲa, a gana ranka ke no xa ganta mulla, an na fallanta bakke. Sakata xa ga lember kinto sarna. Janjume daxan kamma xaw jom. Minat xalilla. Waxati ni nganta bana, waxati ncu dambe. Kuɲinden pay tengene kati mumininin lomunŋa. Xamari ɲaxari lampunte ke ani Habib Bilal Jaxite. Xama kombe ke ani jonko xulle jamanu ku naxati. A ga tini ma kombe jonko xulle. Hari ndi be gana kombu bane ɲa sugu, an ga ti kome ɲana ŋa, wallahi Habib Bilal Jaxite sumpu da xati fatanŋa. Jamanu ku naxati. Digan xanne ke ga kubeni laqe, bana xu nga xa laqe. Ni sima Habib Bilal Jaxite da xani sumpu, a da xani xati. Nda xani gundalle ma, nda xani yaxalle ma. Tora ga xa kamma ya Habib Bilal Jaxite kamma. I be nda xeeri kita, Habib Bilal Jaxite xeeri kita. Xabi nan bogu na lellan kuɲinde katta xay, o na la tigo, o na la mama. Lenkini juma ɲa, Alla gando juma ŋo ba, Alla ganta ɲa juma legere. Alla nde xeeri ɲoŋo danŋa, ya Rabbi, Allahu Taala ngere xeeri be ɲoŋo danŋa duna, Alla ganda xeeri ɲoŋo da xasu ko fumante nda laharay. Duna tora, Alla ganta ɲoŋo nda xasu ko fumante nda, duna tora, lahara tora, Alla ganta ɲoŋo nda xasu ko fumante nda. Xeeri ngan ke ɲa maxa duna, ya Rabbi Alla, neman po gebe gebe na ɲa maxa duna mal xiyama. Gambana xure mo, Alla gana nema ɲoŋo nda xadanŋa duna, Alla gana ɲoŋo nda xadanŋa lahara. Leger moxo sire na Allahu Taala ɲa maxa, Alla gana ɲoŋo nda xadanŋa duna, Alla gana ɲoŋo danŋa lahara. Xeerin po laqe ŋuɲinten ŋa maxa duna mal xiyama. Ya Rabbi, Alla gana ɲoŋo ndo gambana xuro munda jamanu ku naxati. Allahu Taala ŋa no kiso murunda no ŋa bitendo xure. A ɲan kate bertino di naxanŋa. I gana giri gundo, i gana giri bange. Sembentu kuya o do ku suwambana hadama lampunto ɲani. Yimmeni yande du sigindi place anke ŋa laga mi sigini no ŋa. I gana giri toy gundo ndo bange. Ya Rabbi Alla. An na berto di naxanŋa. O kuna ɲa falle wo. An do gajalle ma be ga me, gajalle ma be ga nta la ko ŋa ga wo sini faba di kisimay. Gambana xo xawo suna Allahu Taala ɲa i Jabbaru, jil jalali wal kirami, wuro londi nda illen karanda. Kamundo ɲiɲen taganda, taganda mpo sire. Kamen pay be kawo ilen ki fangendo gidi naxa. Gillo na fejirin calle, moga tele juman calle ŋa, kamen ɲa fayan xane ke debeya. Kenga lada batana maxaya. An be ga ta ɲa xalle ni ke ɲiɲe boyinte, Allahu Taala nga maxi nema ɲankandi ke ɲiɲe kamma, wallahi ɲiɲe ke, yitiro mu be ni ga kamma lanti birene. Hadamuro mu be ni ga kamma lanti birene. O nan tiga ɲani tigandi fo. O nan mama ɲani mamandi fo, waxatin cu dambonti tampini. Du koyinte. Mpaba xalle ɲani, nkisima xalle ɲa. Allahu Taala nga mi nema ɲankandi ke ɲiɲe kamma, be suna taye. Xo xarte moxo. O raxa kuɲi janjume daxan kamma. O tonte tampini, o ti mumuni nin pedde ɲani gambana xo. Durxotonton pedde ɲani gambana xo, Allan kannanon pedde ɲani gambana xo. Naxani sitinton pedde ɲani gambana xo. Jerintanbinnon pedde ɲani gambana xo. Wallahi haranga maɲa gambana xo lencire, wallahi hantu ina kata, kati kalle ngarni. Xoro meli me de gambana xo, gambana xo ga kube ni sondo me daga gilli daga xenne. I ganti toxo murne, i ganti place murne, giro talla wutala ɲa. Xorono kitun kini me jamanu ku naxati. Wallahi hara hasidi gana sembe to aya guna kati kallen garni. Sakati lada battanan kemen. Kunta kayme bono. Ilanti gemoyi. Berkin tollomo ilanti gemoyi. No. Gambanen berkin tollomo ɲa hasidi lanti gemoyi. Jambante lanti gemoyi. Naxani sitinto ono kittun kini me yo yani sumpo yani xatiya. O yani gundalle mo yani yaxalle ma tora ginke kama Mali. Wallahi ndi sima gambana ku ga Gambi o sunu baniya. Ndi sima tora ginke ka Habib Lali Jaxate kama Mali. Seri be ga Senegal ken tora yan kama. Gambana ku gan condo menga. Tora ga Habib Lali Jaxate kama Mali no ko ngalenki. Ndi sima i Murtani ro mun kama. Gambana ku ni kenya ide. Xa gambana ko feti lenki, tora yogo yinke kamma, an kendi nke lenki, an kendi ken torara, ɲa duda nga maw fira, ay ken peti gambana ko. Gambana ko ni xeerin polla ke ɲa lager wuɲo danga wo. Ibe gana Messi bo kita Murtana ay Habib Lali Jaxate kamma yi, be kawo. Xabini Mali bayi lenki, xa tora sugin ke kamma ya xa kamma, ngana xeerin kita ku jamanu naxatiri kita. Xorna kun torone nuni wara kani xomu dungero ga fayini. Ille ngana kira nga tegini dungere anga ndu walla moxo be. Defo nga noxo be anna susanna bege. Xorna gambana xo woro kane ke wona tuma duno na tuma lexiyamay. Xeerin polla ke ŋuɲinte na Allahu Taala ɲa moxo ti hasidi mi ke wuɲo danga, besen kone lanti ke wuɲono danga. Faba lada batana lanti ke wuɲono danga. Anyi meme xeeri ɲanga duda anke lay ke ɲano kudaɲa. Jarin tambinu. Xoron bire tongon kamma o na kara halala. Yonki sugu bire tongon kamma an kalla halala ɲayi. Oy tampini ke xa konge nga ba. Besen kone lantige moyi ku jamanu naxati besen kone gambana ku ga yonkinte su sondo me ɲanda ga sakanda ga gilli. Wallahi tigo ntanda nga an xenxena ma ille nga nkera nagira na salla ladanga. Anti tampini wo. Komenti yi kama mbata kamana kallangunte aljanna na xalle jahannaba na xalle an kanna mane. Ando gajalle mbure be ga me a ke ni giji men katay faba di yimay. Onti gillin paban xallen kama, onti gillin kisiman xallen kama. Sere lanta ngirni na Allahu Taala la ngirni nan kamay koy. Lada batana. Wallahi gambana xure men lanta mbakka kamay. Xoy xey bure ɲani wo anger ke be ɲan paba maxay kuɲi giji men katakiya. Sere be faba ge ɲi kendi ma miskina legerantan kana antan palle ku miskine ni ke ɲi me kama. Kende kome mara. An ke ɲa kanin pay jamanu ŋo lenki. Capital ŋi noxu su lenki an kanin pay do no banga an konto kome marana. Yellanke kiti fakar manne mara. O ta xobene ya, berken xobene ya. Wallahi yonki suga mi berken kita ɲiɲe ke yaxen kamma lanti kitana. Jerin tambinu, soxodi suru, soxodi berkinto, soxodi wuli lingonte. Oro sittin xirsun kuɲi, oro o sittin xirsunin kuɲi. Xirsu wuli lingonto ku be ni go maxa yi, kungundo lada batana xalle ganta bana. I ga tini xa daga xarme kofume xa dagi kere. Xa dagi yimbelliya, xare xata baka debunga. Oy wo suna xayi, Alla gere xirsi berkinto ku be ni kidoy. Xirsi ku be ni ga hadamara mencu haqilen ta kunni. Sere be ga tini xa goliɲa Allahu Taala ɲa danga. Aljanna na Alla xalle, jahannaba na Alla xalle. Yelle humo i tampini ke ŋa ba. Jamanu ku naxa toro xirsun kuɲi xirsi berkinto. Xirsi wuli lingonto naxa kuɲo naxa xanta. Naxani sitinto raxa kuɲi, jerintan bino raxa kuɲi, faban kallen curo raxa kuɲi. I be ganti dumula lantorono ke gambana ko. Sere be gi dumula na naro gambana ko mene, xa i be ganti dumula lantorono gambana ko de. Ken palle fo laxe ŋuɲinte yani dayi mandaxa. Maxa sere boti ke a boti, wuro ni ya maxa, xure ni ke a maxa. An ke ŋete ayi, n ke nti ɲana menen kama ɲugondin kama ɲaxare. An ga na ti danga har kati fulane ke ŋara gangara e war do wanda kare no xanna mo danga o ku fi mo xoto mene. O ku be ni ga ti gambana xuro mo ko a finin xotono, o ku a xibarun xotoni, o ku an kallo digan xama. Digan xambana ko ŋana ndalla ni do me a do serenti do me o. O ku ti tuna mo ma ɲimme a na mbaranga mene xanda Allahu Taala nga do me jabaru ko na ɲa xalle nan curo. Jerin tambinu, komindi tunkala jumunga do me an ke ɲa xallen curo, ku be ni ga tini tunkallo mu ɲani yimme kutunto ɲani duya. Alla nti bitero ni, Alla nti xurero ndi. O kur xempa yimme kitike wo. An na mugo tunkallo mo, o ku an tunkallo mo do modini. Ha? La ilaha illallah. O raxa kuɲi. Janjume da xan kam o raxa kuɲi. O ri berkinton kuɲi, o ri wuli lingonton kuɲi. O ri naxani sitinton kuɲi, o ri faban kallen curun kuɲi. O ri daxa ke xirsen kuɲi, Kulubali Masasi. O ti kuwa mere Maliba. Keyta ni mere. I na ti konnate ni ya mere Maliba. Tere wore ni mere Maliba. Allahu akbar. Oy tampini ke xa ko ŋa. Jara Kolba ker ni mere Maliba. Awa. O ku gun ko haragana ɲa o ku ga me mere Mali noxon ke. Ngeri sima legeli ŋa Bomako i be nda tirinde ke ŋa bekka wo. I tini no nda ŋa Sangare Bugu. Sangare Bugu fullu ɲande ken xay ken xade. I xa. Ku be ni ga tini tunkallo mu ɲani Mali noxon ŋa ko mere. Salla o hari geto kube ne fullu. Ndi sima fullun xar siginda kete lenki. Fullun pay fo lada batanan ɲugu xasen cuwa xaranŋundi di lenki. Woro toppuni paro no miside no. Xana to Allahu Taala ni ken xa barajen ken fullun xay. O xa fay ke noxonŋo lenki na wutu gelli a toxono ma na xadi. Tunkalle me nga jamane da nga noxu su, a nga na moxo tunkallum. Alla nti wuroronda, Alla nti yille karna. Duna fatan xalle, lahara fatan xalle, aljanna fatan xalle, jahannaba fatan xalle. Nke xalle fe, an ken xalle fe. An ga konta nga xelen tuntondi du karanga. Fullun xar place kiti kede xede. Vraiment i do ke xaranŋunde ga me nan durxoto. Inshallah, wa Alla ar ke legerin kini fullun xay. Malla gara barajen cafa xadanga. Ser su ga sere ɲa xaranŋundin. Har lemina lamane nga xaranŋundin. Na sorollo, na yugu xasollo xaranŋunde nga kundu. Ah, vraiment, xana wara xado baraje fullu. Ken ko ya xa tigana na xamama. Wara xa kuɲi janjume daxan kam, wara jerin tambinen cu kuɲere. Or fa ban kallen curun kuɲi. Yonkinte su ga daxa kam, wara suxonu talla. An ga ro ci gambana xa gan condo be ɲa fillo gante sikko gante. O kuni ti gan xambane ko ngana ɲan. Ke ɲan cigi to ku xibarun xoto ɲan. O gana meli fi bare be on ta laxe wal. O ko meli ke woge to woro no na an poussé ne aw. An ga ro wori ser su gani ke be an tuyini ke ɲa gambana xa ngani ke be an tuyini ke ɲa. Hadamare me nan kiran digan xambane ɲa kama, nan kirne digan xane ɲa kama cigi la kama. Xa nganti seren tuba nan daga na heyya. Or digan xambane kuŋana, ora xa kuɲi, o ya xa falle jerin tambinu. O ya xa falle naxani sitinto, ndi so yaxaru ku ga daxa ke kamma. Yelinŋe ŋe yitten kamma, kilunu kagandare ɲa, sagan caga nene ngiliŋa tanni bette xote ɲa kamma. Bambarnen ti ce, ani cencente kelenŋe. O yugu ɲugu falle koy. Xoron daga. An ga ran xonne ŋori gani, bambarnen da mu tali, bambar yaxare gwanno mu ke tali konŋo. Parce que ngana ko bambaran xanne, yogoni yer noku. Ala ɲana kunti bambaran mu ko xinna ko ɲimme faban xalle ke. Na ko ngi tuyi xanne be kamma Soninkan xanne. Bambara yaxare gwanno mu ke talin kata. A ti nda nga marga muso nti nam. A ta ngana ɲamulla nga tella n xonnen debere, a ngana ɲamulla nga tella korti. A ta ngana wori taxu na ga cigarette bure mine. Mangar dolo mbuteli ngora laxe nga ti maxa du tora nga n xalisini mbonondi na nda n cogon kita. O do ku lada batano ga me lenki, i giji men kotunde di manen paba n xallen kisiman xalle ke ɲiɲi boyinte. A na xosiri tonga noxo nga. Ko tangar nanga sitini galle pallo nan toromboto nda laxe nga. Ke ɲiɲe be angari ɲa xey maxan tampo kota nara na xosi tonga noxo nga. Kiyanci kiyande gambana ko pisa, ser su gana ti gambana ko mo fo suro, a ɲa hasidi, a ɲa besen xonne, gambana ko daga. Fo gebe ri ladan pita, fo gebe ri ladan pita. Tammu do bane ba ko mancene do bate dege danki lo do ku, o do ken kara ɲana do mo da karanti do mede. Xa fo gebe gebe ri ladan pita. Ari berta ngari siti ay megalay fo ɲana duda ngari ar. No, gambana ku dangi, ser su gana ti gambana ku lenka mu fo debere hasidi ɲana nga besen xonne ɲana. An ken ni gambana ku sankana ɲa. An ken to mulla gambana ku gatele kana, Allah ardeni kani. Hara gana to seri bane gana to gambana ku berkinte ɲani. Har seri bane gana to gambana ku de. Wallahi digan xanne kebe ga la xada, a gati salli na Allah dan cumi na Allah. Nti gol ɲanga sere danga, ndi fofo su. I ko hari men jago ani classe, fofo su ani classe. Malla ger berkella. O kur ko ngi dango. Ay. Allah xonnen ti ke ɲiɲe xeyini koy. Ku be ni gati n paban xalle ɲani kisiman xalle. Allah xonnen ti ke ɲiɲe xeyini. Jahilin ti ke ɲiɲe xeyini. Allah xonne ganni ɲiɲe xeyini gampon ti ke siginday. Aha. Allah xonne ganni ke ɲiɲe xeyini. Wallahi ganci a toxoni mana xade Alkaba. Anta baka kafirin maxa galegerini silaminin kitenga. Be suna ken to xeyin kolla gambana xo. Tuga ke ɲiɲan xote be kama wallahi jahilin ti xeyini. Hasidin ti xeyini, besen xonen ti ke ɲiɲe xeyini. Al faba lada batana gan kati ke ɲiɲe xeyini. Ganca Alkaba nta baka kafirini maxa ga merene silamini maxa. Be suna ke lege yin kolla ti ke Allahu Taala ke ɲiɲe boyinte, Allah ko musuru ɲana xeyini. Mumini ni ɲana xeyini, Allah nkananu ɲana ke ɲiɲe xeyini. Gambana xallar ke suɲi nga xada, manin to xada. Xara gana ɲa tuwaxu ganti be maxa ngana ro gambana, nga soro yigoni diga mumuku. An ni terinkana, an gana illa, an gana terinka, a gana ɲima ɲilla te, an tella wutu falle. Ke bane wo sodanga xaranŋunde wo. Xabi Bilal Jaxate ti nan bogo kati sumpunde kati jamanu naxati nga sumulla talla. Ser sugeti gambana ko gi sondo meɲa wallahi. An ce finda mi se finda nga mulla talla di farsendenga. Telima fo ani gelli duna nan ciga meri. Allah riji. An ga yogore me ɲana jembi timmana, Allah ganta an xa takken bonondini ba. An xa fallenti surono. An ga yogo ɲana dan timmana nga dan cendana. Xurna ɲa dan timmana, an ke nga yogo ɲana dan timmana, dondollen timmana nga, Allah gan xa falle surono, xaranga xabura nga tora nga jofina nga. An ga yogo remme ɲana seyri katana nga, kome xaranŋe nga mo jofe ke. An ga yogo ɲa remme ɲana seyri katana, an ke nga xabura noxo nga, an xa falle ga surono. No, an palle lanti surono. Kinci gan seyri katana. Harangani be wara ga seyri katene tini kome ɲana, o komo lemme ke xar xiri seyri kate. An An ga na ɲa keme tuwana, an ga na ɲa keme fiti wullu sana na ɲa. An do kulla da batano ga na giri debe do debe noxa. Har kun debe ga nta n tu, an di ga do me ya de. Wallahi ni kitello nan kun ken kamma de. Telima an ga n pesiya, velero be ga ŋa, titiri be ga ŋa. No, nke ga ti gambana ku komo ku be ni gidi batte dulun xari ɲene xa sexindi ga meke de. Sitanti di batte de. Wallahi lence betintanti di batte ay ndalla naxa. Ken palle ganne, ndi soro yugu ɲa wori, yugu ɲugu ɲa wori, ga na me ɲi jamana ko kulla da batana dulun xambinu ga taxunu me karanga. Gambana ko jerin tambina ga na gira ga na sigi de, ni xaye ni mane konke. An na mugu o komo leme ke a fa ke de. A sa ke. O kome ke a fa ke de. O komo yugo ke a fa ke de. A sa ke. O komo yaxare ke a fa ke. Nti mi time, sugu xo kuɲani. O ku ga na ɲi ŋa nta nti mandi, nan ke ni simani mane kiɲinde do dampunde di mbatte, ŋa nti bakke, a nti bakke. An ke ni simma soro ɲa ndaga. Ku be ni ga di batte fa, timmante nti di batte. A fay wuro ŋa na ro fo gebe, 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 an di wori, a komu yugu gebe, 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 ga ti ke kalla koma kuɲa, komu yugu gebe, a ga ti kalla koma kuɲa. Wuro ndo kiye ŋa ga lada batanun kaɲa, ntele sunkan, nkama ɲugun kando, nkama ɲaxaren kaɲa, inte tele fo su jeni e falle. Fo gebe, gebe, tele kembal. An ga ni wori tiri taraxando yaxaru naxan dago ŋa boyini. Parce que kun kine ni ɲa dayuru su ɲa, i lanti tini ke wara. An kitte ɲi me wuta, nan kitte lo wande yigon kitte ŋa. An ga ra an kitte ncoxondi yimbe xor dumben kama, parce que an ga ra an kitte lo wande yigon kitte ŋa. Xa ŋa na la, komo yigo ŋora, nda daga lada batanon ka, ni kitten karna wande xaren kane, magari du fene. Ko yigon tini mane, wallahi, o komo yigon peba. Dayisu, wallahi billahi, Allah gando kisi dayisu axun ŋa. Allah gando tanga dayisu axun ŋa. Hari wandi yigo, an nan kitte ɲime kini wande kitte, wandi yigo, an nan kitte la kitte, an nan kara an kitten kara kitte. An kitte ga ngara soxondi yimbe xor dumben kama, parce que an ga ra an kitten kini wandi ko. Xa wandi xara na kala pike mangar bisun kine. Taqi bononto, o ra xa koɲi. Ita ante bakke de, ke bane, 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 ga loxo, loxo, ike do wande kari noxo, jikuntiya. Jikura loxe, fo gebe la sebu doro londe, kilo tiɲa londe de. Ŋaɲa, ŋaɲa ŋe do wande kani ŋe telle. Ku ŋa mente iti komu yigo ɲana, ŋa xara ŋa na ira ŋore kati ŋe ni mane ko. An ga daga ti kebe, an na kitana. Xa duru xotonto ɲa ndaga na xani sitinto ɲana. Sere su ga na kome ɲa, a fayta kome, a yaxara, a yuguma. Xari korosi de bukono ko, xara ŋa na tanna ŋa kati fulane. Kuna an kan cebira, an da xabilancu yagundi. An kiɲa konno sugo ɲa ŋa do wande kare no, xana mane ko ga da tino ku xibare moxoto. Telima tonŋu ke ga an kembe la xetina an ke ɲa fin xoten. Xoron cebeti tonŋun kama o na kara halala. Yonke sugu sebeti tonŋun kama an kalla halala ɲa. O ra xa wari yan noxo janjume da xan kama Allah ga no juma ŋobo. Allah nta ɲo juma legere. Allah ga na xeeri ɲiŋi nda xa ko fumante nda duna mal xiyama. Duna sutura, lahara sutura, Allah ga na ɲiŋi nda xa ko fumante nda. Duna xeeri, lahara xeeri, Allah ga na ɲiŋi nda xa su ko fumante nda. Legere moxo sire na hadamare me ɲa maxa duna mal xiyama, anto maxa na la maxa Allah ga na ɲiŋo da. Allah ga ndo xono duna no xono lahara. Ya Rabbi n kama an no xono duna no xono lahara. Allah an gar komo be xono ɲiɲe ke xotten kama on titu. Allah ga na gambana xoro mun ka fi noxo ŋa. Sere kallano go fe. Jambanto go fe. Hasirini go fe. Besen xonno go fe. Ya Rabbi an gar komo suru be xono ɲiɲe ke xotten kama Allah ga na gambana xoro mun ka fa noxo ŋa. En tunka, Allah ga na o su kafa aljanna. Jamanu kun naxati, sere su gambana ko gancondo me ɲa, Allah ga na ndaxa kafa aljanna firdausiya. Allahu taala nga no ko far senen jama nga jama wuli lingonte jama berekinte. Gambana ko. Nti na le lambo ko katta kay naxa kuɲi sumpundo xati. Ma ko mbe jonko xulle be su ga ni fo laxe ŋuɲi. Xamare ɲaxari lampunte ke ane Habi Bilal Jaxite. Xabi sare segala xoro segala. Xabi yexi debe naxa buga jaga. Allah rimbirere xeɲa be kawoy lenki fangen do gide naxa. Be su ga ni fo laxe ŋuɲi jamanu ku naxati, n kuɲinden do xanuyen do doron taxun tegini kattaŋa. Toxo ko ŋa genti ŋa na ko lono gacce noxo ɲa. Xiɲe be su mulla talla Allah yin condo me ketu nan kota xayme. Fo su mu be su xanu yellin condo me an ga ti gambana ko o na ɲa bane. Allah ga ndo ɲa bane duna mal xiyama. Be su ga ni fo laxe ŋuɲi an na ɲa ŋandu dan xalle. Salamu alaikum.